Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku dimanapun kalian berada, mudah-mudahan selalu diberikan kebaikan, panjang umur, banyak rezeki, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim, sahabatku. Kali aku memancing di lubang ini, mudah-mudahan masih ada limbatnya, sahabatku. Kita coba aja, sahabatku. Terima kasih banyak bagi sahabatku yang sudah subscribe di channel ini. Bagi yang baru bergabung, silakan tinggalkan jejak, sahabatku. Tidak langsung saya kembalikan karena satu hari 10 kawan baru saya kembalikan, dan hari kemudian insya Allah aku setiap hari insya Allah ada aku kembalikan. Mohon maaf sahabatku belepotan. Oke sahabatku, simak aja, kita coba di lubang ini, sahabatku. Mudah-mudahan banyak limbatnya, sahabatku. Kita doanya ini, sahabatku. Depan seperti biasa caci. Ya, akhirnya kena, sahabatku. Alhamdulillah. Hebat. Oke sahabatku, kita langsung aja mancing. Waktunya nih cuma sebentar. Lagi masuk aja. Sahabatku, coba lagi. Langsung sahabatku. Kenapa ini tangan? Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Ayah, ini yang dicari-cari, sahabatku. Alhamdulillah. Mantap, lembat, sahabatku. Dia lagi nih, sepertinya dia nih, airnya merembes-rembes nih, sahabatku. Babon, mantap sahabatku. Alhamdulillah dapat babon. Tuh, mantap. Babon sahabatku, babon. Alhamdulillah.